Iso ti pagyaman ti Quesada family. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Eddie Bangsoy Jr. and family. Pagyaman ni Pedrito Balot and family. Pagyaman ni Jerome Garabiles and family. Pagyaman ni Clark Garabiles iti panag-birthday niya. Robert Pilog and family. Gabayan family. Delphine Festejo and family. Pagyaman ni Lydia Isidro and family. Pagyaman ni Juan Garabiles and family. Pagyaman ni Florentino Pispo Sr. and family. Pagyaman ni Marina Marquez and family. Pagyaman ni Cheryl Andaya and family. Hasta met nga intayraman nga ikararagan dagiti sa mga ladamin minatay tayo. Isu ti Karalwa da Maria Asuncion Angala, Johnny Angala, Antonina Andaya, Ariel Andaya, Teresita Garcia, Ricardo Marquez, Hosto, Francisca, Connie Flor Piso, Torrentino Piso Jr., Consolacion Piso, Cecilio Garabiles, Margarita Garabiles, Isabel Garabiles, Feliciano Garabiles Sr., Alejandro Garabiles Sr., Rosalina Garabiles, Benjamin Isidro Sr., Saturnino Isidro, Trinidad Dumalanta, Jose Alvis, Kendagop Aminan nga minminatay nga 1 pulos makalagit kadakwad. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at kumata kayo. Kaman tayo pa yung ikararalan ti pagyaman ni Emilia Morgano, Jonathan Influencia Gabay ni ganti pamilyana, Jed ken Benitaro, ni Gordon ken Luis Bruce, ni Ronnie ken Pinky Diag, ni Teresita Alibin, ni Mark ken Risa Alarde, ti special intention ni Mary Ann Castillo, ni Erlinda Merina, ni Domingo Liberato, ti Speedy Recovery ni Lisel Bernal, ti panikarkararag ti Kararwa de Marcelino, Esperanza, Salvador, Joel, Roberto Sr., Roberto Jr., Lucia, Francisca Segundina, Florentina, Marcelo, Rolando, ken Mario. Kakabsat itarambakan tayo ti silunidad, ti panagparang ti Apo, impakaamuna ti kinasi asino na, babaeng ti bituan na ikaldalan dagiti mas mamasirib nga nangkita iti Mesias nga iso ti ari at balin nga mangisalakan. Dawaton tayo, tayo ti panagbiag tayo, may pagkarangarang kung mga agnanayon, ti kaagda ni Kristo. Pagbabawyan tayo, dagiti basbasol tayo, pagmadapan na kaikari tayo, makiranod ka dagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon at napaimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay at naayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makanawan ti amat at naibabaat na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, at talpasan ti pan nakapakawan dagiti basbason tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Dios, iti kangatwa, ito'y nagkakapya, kadagiti tatawan na imbag ti panag naknakenda, ibunan nagdaka, itan o kakapagmukba,
O Diyos, itang aldaw imparang mo ti anak mo kadagiti nasyones, babaan ti may sabit wen. Ipaay mo kadi, tada kami ang makaamamon ken ka babaan ti pamati, makita minto tinaimnas adayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti ingganan. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Bumangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka akas ini. Ranranyagan na ka ti dayag ti Apo. Kinasipnget tu ti mangbungon kadagiti dadduma a nasyon, ngemken ka, agranyag tu ti silaw ti Apo. Addantuken ka ti dayag ti kaaddana. Umasideg tu dagiti pagilyan iti silaw mo. Umay tumet dagiti ari iti isisingising ti baro nga aldaw mo. Iwaras mo ti matam ket makitam ti mapaspasama. Aguumong dagiti tattaom tapno agawid da. Agapunto iti adayo adaga dagiti lalaki nga anak mo. Maubbanto akas laubing dagiti babae nga anak mo. Makitam tu daytoy ket mapnukan tu iti rag-o. Agtigerger kanto iti nagpayduma aragsak mo. Mayagtuken ka ti sanikwa dagiti nasyon. Agabunto iti balasiw ti taaw iti kinabaknangda. Pinangpangen ti umayto a kamelyo manipod midyan ken efa. Agapudan tu ijay seba amangyeg iti balitok ken insenso. Ipakaamudan tu dagiti tattao, dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Ang yaman tayo ti Diyos. Apo agrogbagtuken ka dagiti amin a nasyon. Agrogbagto dagiti amin a pagilian. Ako ang rugwantukin ka dagiti amin ang pamilya. O Diyos, isurong ti ari amang mugong nga awan idumduman na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom, ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Ako ang rugwantukin ka dagiti amin ang pamilya. Agari kumati kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumati rangay aginggang aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa abaybay agingga iti sabali. Manipod karayan ni Euphrates, agingga iti ungto ti daga. Ako ang rugwantukin ka dagiti amin ang pamilya. Agisagot to ken kuana dagiti ari ti Espanya ken dagiti purpuro. Yegto dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia ti datunda. Agrokbabdan to dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbin to ken kuana dagiti amin a pagilian. Ako ang rugwantukin ka dagiti amin ang pamilya. Arayaten natin na panglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi kadagiti nakurapay ken nakapoy. Isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Ako ang rugwantukin ka dagiti amin ang pamilya. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti Efeso. Awan dua-dua anadamag yun a babaen ti parabor ti Diyos. Inted na kanyak daytoy a trabaho ang maipaay ti pagimbagan niyo. Imparangarang ti Diyos tinalimed a plano na, kat ipakaamuna kanyak. Insurat kun ti ababa a pakasiritaan daytoy. Saan na ipakaammo idi daytoy a palimed kadagiti tattao. Ngem imparangarangan ti Diyos, babaen ti Espiritu, kadagiti nasantuan nga apostoles ken propeta na. Daytoy ti palimed, babaen ti ebanghelyo makipagtawid dagiti hentel, kadagiti Hudyo iti bendisyon ti Dios. Kamkaming dayti isumet laeng abagi, ket mairaman dayti kari ti Dios ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Ang yaman tayo ti Diyos. Agsao ka, ako
Ti Apo at ako kada kayo. Ti panakayo na dawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria a Patri Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem ijay Judea, idi agda mga ari ni Herodes. Iti saan na nabayag kalpasan ti panakayanak na, agda mamasirip a lalaki at agadaya anapan ijay Jerusalem. Sa dino ti ayan tinayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na nagparang ijay daya ket immay kami agdayaw ken kuana. Iti nadamag dayto ni Ari Herodes, nariribok iti napalalo, kastamet itong galmaysa at taga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod dagiti panguluwen na papadi ken mamaestro tilintek, ket sinaludsod na kadakwada, no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea insong batda, tada ito ti insurat ti propeta, sika Bethlehem ti daga ti Huda, saan asika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda, tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo, ang mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga ron ni Herodes dagiti sa nga ili at agadaya, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwadan no kaano ti panagparang ti bitwen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem, ket imbilin na kadakwada, in kay sapulen ana imbag ti ubing. No masapulan nyo, ipakaamuyon to kanya, tapno innakmet agdaydayaw ken kuana. Pimmanaw da, kaya di agdada iti dalan. Nakita da manen day di bitwen anagparang iti daya. Kasta unay tiragsak da, anagakita iti bitwen. Indaldalan na ida agingga, iti nagsardeng iti ngatwen ti ayan ti ubing. Simret da iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumen da nagdaydayaw ken kuana. Kalpasan na inruar da lagi sagsagot da abalitok, insenso ken mira, ket inted da ken kuana. Idi agawid da iti ili da, sa balit idalan anagnaan da, tababaen ti tagtagainep, pinakdaaran ida ti Diyos, adidan agsubli ken ni Herodes. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ti local nga tawag na rito Three Kings. Yeah? Happy Three Kings. Kunada. Ngam ti at nga ibagana na ito ipipanya. Anya na ti panangiparangarang ti Diyos. Naiparang ti Diyos ti kinasiasino na ti anak na. Iso na di pagtultuladan. Di pagpagatan niya yun. Di jimismisa tayo ijay. Nga di jay bilen-bilen tayo nga kuna tayo Bethlehem event. Papan tayo pinaglalaukan, ginampor-gampor tayo aminan. Anya di dyan, datatabalay, kulloong, ada ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, ada pas-pastor, ada dyan pinagaya talong arin nga nakaigan, kunwari ti balitok, insenso, kinmira, ada mag-istar ijay nga kunan. Kumaya mga picture ng di dyan naglalaukan. Tada ito event na dito, kalpasan nga naiyanak ni Apo Jesus, ijay kulloong, hindi pumigsamo ni Maria na kanagawid daw tinahan dan ang nagidgan mo iji balay ti bakahan. So nga di mapandag ito ari ijayan balay tinakakitaan dahaanan nga ijay kulloong kada tayo mo agaramit tayo. Dadya da pay lang apay na bulbulanan nga gigyan di kulloong timagas dala nga naganak edi napigsan aga approximately nagawid daw tinay. So nga tinakakitaan ang dagiti talo nga ari balay iso di balayan ni Maria. So yan, nakita dan. Yung dati sagot na balitok, insenso ken, mira. Yung tinagan na nagito nga, ari? Janray, Duminay, Hasen. Kaya nagito nga talong ari, na iso nga, isot nagtultuladan tayo mo, data, regalo. Isot natulad tayo mo nga, arigaluan tayo mo ti tunggal maysa, iso na dyan. Iso na exchange gift, kung siya kaya kunay kayatan, exchange gift mi pailan bigat. Nijay ko, makadomingo kami nga awan, nijay kabugaw, nijay in SCC, nijay kami pala nag-exchange gift. Kung daduma dyan, kayatan di exchange gift, bay mayatan, nijay rapol lang. Di exchange gift no daduma,
Nang nakatakan mo papadi, medyo nasulit, tapaya, ikam ti paglutuan. Dahil kung ilakay na rin tayo, ti makaala. Tami mga binubun, idi bunutan medyo yung maalami, sa amin to regaluan, kas dyan. At padi nga nagkuna, ka-orden mi pala ini. Jakto kaya ti mag-exchange given, kuna na tapaya. Siyempre, idi damdamo mi pala sa nga ribo ti minimum. Adalat tamot kas la taga-kabaruan ni iraman mo di jay. Letter nga napanggimmatang, iskas type kada lasos na. Kinakarkarong nga na awat di pa dita, marurot. Di mo na kami di kada mo dito warwaras ni gobernador nga dito, spaghetti nga dito, ada sos na, ada bazena ka. Yung exchange gift mo, jakto kayat no, sumarunaw na kaya. Ipakita na yung nalo na ganito mo regalo ni gobernador, kada mo kas jay ni amin. So tinted na kanya urubat yang marurot. Huwag kas jay. Manulad duma, maya, malit nga manulad duma, so dahil jay makaupay malit. Kung ada di pagsasao, nga kunada, it's not the gift. It's the giver. Kuna na kumatay dyan. Uwan. Nga no, di dyan kuna na, bay amon di dyan regalo, ti panunuto mo di dyan nangi regalo. Nung di dyan regalo, nga ag-reflect, ti katatao dyan nangi regalo, ha? Uwan. Uwan. Kasi pa yung exchange gift yung tinaalam ka, regalong ka detay, hangir nga ilaklako ti 20-20 pera motor. Ibibitin mo pa ilaan ka na tukulan kanya, karoon pati ganas mo mga bagay. Alam mo yamod nga ta kumaan yung kada nyo kunada nga, it's not the gift, it's the giver. So ginangtid, ti panunutan, nanudad nung mag-reflect mga agpaiso, di jay katatao, di jay nangtid, ijay regalo, ha? Kasi mo, nuladumak. Or ka nung dati, inaldaw ka pa nagbiyak tayo. Agregalo ka. Agregalo ka dito, antayin na kanin niyo. Ano pa, nagati sobrami, hindi Christmas. Po, kimbulan nga. Di niya isa mula ito, damdan ni ag-expect. Madimot, is the giver ko na na. Dumamuyo ka din ako, the best nga regalo nga naawat tayo ko ni ako, Jesus. Taapaya, pinanawan na langit ko na nangarod, imay. Tapno, aunan na tayo. Kasi kadakkilan nga regalo nga naawat tayo, pinanawan na tayo, comfort na kumano, comfort na ka, langit garod, imay na inkawus. May nagbiag tilubong tayo. Kalpasan na, niya mo tinaramid tayo, ay kati insecurities mo, dato ni Herodes, ay ati kunana, ing kayo agdaydayaw, kuna, ay ing kayo sa pulad di ubing, kunana ka dagito'y talong arit, inak tuma agdaydayaw, munti panggap na, apan napakayon, tahan na kayo, ti maikap, iji position na nga kas, ari, nung pinaltiingan man nga, idinanapan dagito'y nga mamasiriban, idi agawid dan, sa bali nga dalan tinagnan dati imbaga ti anghel nga haandan nga agsubli tanong mo ni Herodes apan na papatayan. Imagine data the best nga regalo nga naawat tayo. Mayan anak pala ang adda detret nan. Dagiti naturay ti ay naagong ti turayan kanda kaya ti bumabag adda detret nan. Ngayon ti kuana. Kani Apo Jesus ko na tayo iso ti kapapatgan, kapintasan nga regalo, ta, anya na ganan, pinanawan na ti langit, imay arakupon na ti kinatao tayo, iso nga napasanto tayo, kinahaan lang nga regalo. The gift is the same giver. Alam nga siya kumako na rin dyan. Diyan nagregalo, diyan regalo, isumot lang ang tinang regalo, tayo bagina nga ron. Ti Diyos nga ron, bimaba. Di dyan nang tag, kindi dyan regalo, may mesa kala ko ma, isuna nang tag, isuna pa iti regalo. Naging gamang nga natay, pimusay mo, tapantay mo, tapan mo, pinapatay ka po dito. Pangam na yung ti, na yung masapol ang mapasamak dahi ta, tap no maitanok tayo at tao. Iso garot nga, adda iuuli na sa dilangit gaputa pimusay. Kanya matibagbagan na kada tayo. Dita, regalo. Be the best gift da tayo kuma, ti kapintasan, hanla nga agregalo iti pamilya,
No di tayo kuma, ti kapintasan a regalo iti pamilya. Wala ko masika ama ka. Kadamot mabalin mo ti agsyak basit, mabalin mo ti agliw-liwas at paminsan. Ngam ti kapintasan nga regalo iti pamilya na ka, daytay kasayaat di katataom. Kinaresponsable nga at balin nga ama. Dahil ati kapintasan nga regalo iti pamilya. Daori na kayong mga gasawa, da kayo nga babae, kanya di kapintasan nga regalong da kayo itong magamin na dagduma, di na kay regaluan mo nila kay kao. Ikong kumpirayo ka nagiti dagduma, kada di Valentine's, tidawdawatin nyo, rose na nalagbaga, pag anong taros na nalagbaga, ingkabil mo di altar mo ko naksentong. Di pa ilasabong ti karabasa ta, mabalin mo sa pawang ti ulo, ti balos na pangkisan, ang ginalpasan. Kasi kung kunayon ito, di na pa yung mapanipas yan, ijay mall. Ay niya, di ba mo ko, nagtamo, pero. Kaya ka pala, di tapay la panagpana na mo ti, agkurkurutor na berot, itakarayahan na the best na regalo. Di sakripisyo na, di pamilya, di ama na, di kapintasan nga regalo. Dakay nga naganatan, nanana nga di sakripisyo yung agtrabaho, mangkita di pagsa, di kapintasan. Suwar nga po nana nga, di kami pintasan nga regalo tayo ka, tuladan tayo ni Apo Jesus, di biyag tayo. Di kasayaan tayo, itigi mo. Di responsable tayo nga agtrabaho, itigi mo tayo. Iti kaaruba tayo, iti pamilya tayo, di dyan tayo kapintasan nga regalo. Pila di birukan tayo. Dahil mo at duma ka, di makaya yung gamin nga regalo ko, di ko hintad ni kumarin sa kaipos ka, feeling blessed. Thank you. Piman ito yung regalo kanyang pag-usipan ka, di mga ipos. Apa yang ano suso nga nagkukotong nga nakatertirag ka hamong epol doon tayo mo nagapo di abroad nga simang ko dagarod mo ta panagaawig ka I think you are feeling blessed sana all kaya mo no taga-kabaruan di dyan nakita yun di Facebook na dyan ko di dyan kumari na kapag nasingsingiran di internet di anak na di dunya kanya po na anak ka oh mare kailan ka magbigay sa anak mo. Aguray mari ka busy up. 5 kailangan hanggang ang tedang. Ijikas mong taon. Kung aguray ka tawa niya, apay obligasyon na paiki. Di mo ito, pima. So, narigrigat. Aguray ka aga. Hanta mo natlos namin. Apay kami nananak nga ninang. Pima, mabalimpay gaya mo pag-scam ti anak ti bunyagan. Isunan ti mang pilit dahil tanga regalo. Kano duma. Dahil di kuna tayo, No tayo, iji pamilya tayo, iji gimong tayo, iji trabaho tayo. No da tayo ti kapintasan nga regalo, nga maitid tayo, iji kasayaat tayo, ti kabsat tayo. Iso di dyan maiparangarang nga adda Diyos. Maiparangarang ti kinasiasino ti Diyos kanya tayo. Han tayo ang agbalin nga Diyos. Nga maiparangarang di kababalin na, iti kakabsat tayo, no, di kabibiyag tayo, di pintas nga aramid tayo, di katatao tayo, iso ti agbalin nga the best nga regalo iti kabsat tayo. Iso di may parangarang nga adda, Diyos, di kinasayaat mo, kinamalagparabor mo, kinalinted mo nga agbibiyag, mariri na nagiti katao nga, may iparparangarang ti Diyos, ti kay kaadda na iti dito nga kabsat ko, manang ko, kaaraw. Iso kung dyan, the best nga regalo ko, madiyay ikarkarigatan tayo ti agbyag, agparparang nga adda, Diyos itigin na tayo. Iso ako na tayo, haan lang nga give, the giver, haan lang nga regalo, no sino yun ang ti regalo, ulitin tayo ni Apo Jesus, iso ti nagregalo, iso na pa yung mismo ti regalo. Kanutuladan tayo mo, ni karigatan tayo mo, itibiyag tayo, at biyag nga nalintad, haan tayo lang agbalin nga regalo, may parparangarang, nga adda Diyos, iti aldaw nga panagbiag tayo. Uno ba yan ka na kita, regalo nga mauawa tayo, ang problema rin na takasapulan tayo mo. Ngam ti dabesan nga regalo ako na tayo, maulitan ka, di jay katatao tayo. Tayo kung agragragsak ni bakit mo, tapaya responsable ka, agragragsak ni lakay mo, tapaya uri na barte, kung patpatarugan diruan, nang runa ka kalamiis na. Itong bigat agragat tunganan.
Di ka nga bakit na kalit maawata, maginawat kayo. Hana nga i-compromise di madino, madi ato masapul nga makure. Di ko makakunanak ka, the best nga regalo ka ni mamang ko, ni papang ko, kung na di anak na mali na dahil di saya at si ka mga anak nga agbas-basa, karkarigata mo ti agbiyak, the best nga regalo mo, dananan kintatang ka responsable nga anak. Nya pa ti biroken tayo. Uray awanan ada kita na bungunan nga panyo ginaagatan artificial. Uray awanan ada kita ibagbaga tayo nga ada kita regalo no di katatao tayo ang parang ni Kristo. May ibagbaga ti kada ti Dios. Haantay lang ang regalo. Inya ti kunana nagpintas pa nga kunana ka. Silaw nga ron ni Apo Jesus. Nagmayat ko maka sikatin ang lawag kanya dinasit nga ti panagbiyak ko. Unang ka nga regalo nga ron. Sika mang lawlawag kanya no dito medyo maupo payak. Hanggang nga nabes na regalo nga ron. So na ti karit na, dahil tinapintas nga pampanunutan tayo. Tano ti pampanunutan tayo nga regalo ko dagiti external ay ka nang ron ti pampanunutan tayo ko dito magregalo ti kayat tayo laan ka siya ti maregalwan na naging bubukod nga puso at nakas di nga tao. Ti kaya nalaan ka iso nalaan. Ay, no kita ang dinamot ang muti mang pulos na kanto pulos na naragsak iti biyag mo. So kung kuna tayo ala ni Apo Jesus, iso ti regalo, iso pinagregalo. Anyaw ti karit na kada tayo, ti kapintasan nga regalo tayo diyay. Karkarigatan ti agbiag na nalinteg. Iso day taan parang ti Dios. Iso day taan adda masilawan ti biyag na gapo kada tayo. Walwan tayo ti mamati ha. Mamati ha, ti Diyos Sama man nga pagalitan. alam Ang nga soy lang ikandaya. mamati ha, Met Kristo Kristo buktong anak na kinaputay. At imaterang ti Espiritu Santo. inianak ni Santa Maria Virgen, Nagtuto ti panagturan ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayo kit may tanim. imulog iti Tayo ayat dagiti na tayo. Nagungati may katlungan daw. Imuli sa dilangit kasi itugaw at makanawan ti Diyos Ama na nakabaling amin. Agapon to sadyay mo may mahukom kadagiti siligyan ken kadagiti nata. mamati ha, Mamati at Espiritu Santo. Patsyo man ti Santa Iglesia Katolika, Panagrinano dagiti Santos. Ti panakakawan dagiti basbaso. at gantungan Panagunga panagungati ti bagi. bagiten biyag nagnamay. Kumararag tayo iti nailangitan nga ama, iso nga nang iparangarang ti bugbugtong nga iaten na nga anak. Ni Apo tayo nga Iso Kristo, kasilaw ti lobo. Ket agdawa tayo kenkwa na kadagiti kasapulan tayo. Apang padoras ti pamati tayo, ket kuna tayo. Apo asilaw ti lubong, denggan na kami. Apo silaw pilubong denggen na kami. Para iti Santa Iglesia, tapno maiturong nati amin anamnama dang tao ken Kristo. Ket agkay-kaysa tayo iti sidong ken ayat ti Dios, babaen ti pannilaw na. Kumararag tayo iti Apo. Apo asilaw pilubong denggen na kami. Para kadagiti misyoneros ken amin amang iwaragawag iti naimbag adamag. Tapno maawis da dagiti amin a tao nga agdayaw ken agrokbab iti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo asilaw pilubong denggen na kami. Para iti pagilian tayo, kas kakaiso na a Kristiyano a nasyon, iti depaar na ti daya. Tapno matungpal na kumati misyon na amang iwaragawag iti silaw ti pamati ken Kristo Jesus. Kumararag tayo iti Apo. Apo asilaw pilubong denggen na kami. Para kadagiti agtutubo, tapno masursuro dati sumurot iti awag ti Dios, amang ibiyag kadagiti bilin na ken isaknap damet tinaimbag adamag, uray pa iti agdama akasasaad da. Kumararag tayo iti Apo. Apo asilaw pilubong denggen na kami. Para kadatayo nga adda ditoy ita. Tapno mayadayo tayo dagiti puso tayo iti sipnget ti kinaagom ken kinamwaging bubukod. Ngem iturong tayo ket iti silaw ti panagayat iti Dios ken pada a tao. Kumararag tayo iti Apo. Apo asilaw pilubong denggen na kami. Agulimit tayo, tayo nagtawatan nagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo.
Hintay mo di karkararagan, dagiti kakabsa tayo, di mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Kung mararag tayo, ako silaw tilubong din na kami. Amami analangitan inted mo, ni Apo Jesus asilaw tilubong, ken manglawag iti panagbiag mi. Pagbalin na kamet asilaw, iti maysa ken maysa kada kami. Dawaten bida ito'y dapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Di Diyos sa umay tuy daton ni ketawaten midang sapay kumatamay kami amay daton irabaw di Kailoy ang tinapay ang isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan ti lindos na di amay amay dadong di paraya apag tay dayaw mi ken ka Di Diyos sa humay tuy daton ni ketawaten midang sapay kumatamay lain amay daton irabaw ialtar na Kumararag tayo kakabsa tapos na tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma. Iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po atin na kumaday ti adatong kadagita imam ket may paay makaiday-dayawan ken paggloryahan itinagan na ken kastam kapagimbagan tayo ken tigalagukan ti santuan ni Iglesia Dawatin mi Apo takitaan kada si aayat dagiti isagot mi. Yata sa anin abalitok insenso ken miro ti idaton mi. No di kat ni Apo Meso Kristo nga ipatulduda. Isumot laeng ang tirok na mi a sakripisyo ket awaten mi. Iti panagkomunyon mi. Iso nga agbiaken agari iti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Ti Apo at na kumakada kayo. Kasta kumagat Itag ayo dagita puspuso yun. adalan ko sa patag-ay iti Apo Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. may karikat rumbe Od noon ay amay karigat rumbang anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disko. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadagnanayon a Diyos. Kaitangal daw yung parangarang mo ti misteryo ti panakaisalakan mi iti sidong ni Kristo. Tapno malawagan dagiti nasyones. Tati bugbog to nga anak mo idi may akas tao amatay. Ket nagtaeng iti bait mi. Pinabaro na ti biag mi. Babaen ti panakiranod mi iti dayag na saan amatay. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles. Ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo ket kunami adi sarday. Santo, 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 Iyapo a Diyos, dagiti aming kapagsuan. Di langit ken dagat, nagnuday ti pakaiday-dayawan. Hosana iti kamatwan, madaydayaw, ti umay tinag
Pud noon ay apo abiig ka akin na santo, kat si katigubwayan, ti amin akin na santo. Dawaten mi nga rote, paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adako. Tapno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso hindi sakbay ayawat na asi aayat ti bangina, tapno agtutuok. Nangalay ti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagik, iso may yawat to a may paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman marinkan ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, katuminom kay amin iti daytoy. Tada ito iti kalis ti darat. Darat ti baro, ken nagnanayon atulag. Iso ang maibuyak to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Awan ti krus mo kay ka panagungar, inakang ansalakan si ka nanubot ti sama. Iti ngarot pa nangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kaalis ti panna kay salakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngan dagitoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano di bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manay saknap iti sa lubungan ket parairayon kayat na ana Diosan. Laglagi pang met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi iti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanamat ti panagungar tanto iti sidong takaasin. Awatem kad iday ti sidong karanyag mo apakakitaan dagan kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket magirangod kam to. Kinenggasat ang Birhen Maria nga ina ti Dios, tinagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isudaan nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayo ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok noy medan ka man nakabalin nga ama ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay ko mararaw iti ama ket walon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dala sa bilangit, madaydayo kumatingagan. Dumtay kumati padariyang matungba, kumatingagan mo dito'y dala sa bilangit. Kitang kalakan dala dito, iti kanami patinangin nga pakawanan dagiti bason niya kas may pamakawan. Kadagiti nakabaso kadakan. Di nakamagbaybayan manugot ti suliso, isalakan kami. Dawatin mi kan kaapo kay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam na marin mi. Kaniti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Tukutuan ituray, manakabalin kay dayo at kaganayan din Diyos. O ako mi ang Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niya ti itad ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam, kat kas mayam nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuha na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiyak ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana.
Amen. Ti kapya ti Apo kang kanayon kumangad, da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, ti tunggal maysa kada tayo, kapya kada tayo. Cordero di Diyos, Umikat kadagtigas baso ti lubo, kaasyan. Cordero ti Diyos, umikat kadagtigas baso ti lubo, kaasyan. Cordero ti Diyos, umikat kadagtigas baso ti lubo, itim kadakal ti kapwa. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka rin ti basbasol ti lubo, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayanan. Apo, diyak may karingo, may katanyak, ng tibay sa tayo sa ulo, may magpatulog kay karano. Maraharap tayo. Apo, ito rong nakamkaliti amin na tiyempo ken diso, babaan tinailangitan na pangnilaw mo. Ipaay mo kadita, bigbigan mo ti kadda ni Kristo iti dayto yung Eukaristya, kat mapasudi ti panangipateg ken panagayat mi kan kuana, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari kan kay ti timpuyo ti Espiritu Santo,
Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. May pakaamo ako ito no manipod no bigat naging gana no Biyernes awan niya ako padi ako at convocation mi amin na kapadi ti Nueva Segovia ijay kabugaw ke no ta emergency pakaamo yung no dagitay lang regular schedule hantay pa yung agawat ako tapno no pinpintas di jay convocation mi di jay kabayatan dahil nga week no da makawaya ako dagiti lalaki no bigat baka may install di jay may di painting masapol na ti agkwat ti scaffolding na dumagkatao da dyan kurang ako ta narigat yung pa nakikipagkat na dyan ako dagiti painting na da makawaya pintas to siguro no mapantayo nagadi makawaya babae na tumagluto ti kanandan tapno ka nga mawanto ni ako padi ako no dan to makawaya ako may dan to awatin awitin mo no itulog yun to basit na ito di pungtoro nyo ijayan no awan ti driver di kumbento ti apo at da kumakada kayo nagdisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasan din na sa panamisa intayo ti ayat ken kapya ti apo magabigat tayo amin apo Daw panagyaman